En el corazón palpitante de una selva que era un lienzo de vida, donde cada hoja era una pincelada de esmeralda y cada flor un estallido de rubí, habitaba un ser cuya existencia era una nota discordante en la sinfonía de colores. Esta es la historia de un pequeño camaleón que nació con la piel del color de la ausencia, y de cómo, desde la más profunda oscuridad de su dolor, descubrió que la luz más poderosa no es la que se ve, sino la que se elige ser. Antes de adentrarnos en su viaje, si este relato resuena en tu corazón, te invito a compartirlo. A veces, una historia es una luz que puede guiar a alguien más en su propio camino. Tu apoyo al compartir este mensaje y suscribirte a nuestro canal nos permite seguir tejiendo estos relatos de esperanza para el mundo. Que la paz y la claridad te acompañen durante esta escucha. Cada amanecer, la selva despertaba como si un dios pintor la creara de nuevo. El verde de las hojas era tan intenso que parecía respirar. Las flores se abrían en un espectáculo de tonos vibrantes, y las aves, con sus plumajes de zafiro y oro, parecían fragmentos de un arco iris en perpetuo movimiento. Todo en aquel mundo resplandecía con un brillo especial. Todo, excepto él. El pequeño camaleón abría sus ojos y, como cada día, su reflejo en una gota de rocío le devolvía una imagen apagada, un gris opaco, casi melancólico. Su piel no cambiaba, no brillaba, no se mimetizaba con el entorno. Era un lienzo en blanco en un museo a todo color, un silencio en medio de una orquesta. Este tono grisáceo, que no decía nada, lo hacía sentir como si no perteneciera, como una pieza equivocada en el perfecto rompecabezas de la creación. Mientras los otros camaleones se paseaban orgullosos por las ramas, ejecutando deslumbrantes cambios de color que eran motivo de admiración, él caminaba en las sombras, intentando ser invisible. Prefería el sigilo a las miradas, el silencio a las comparaciones que siempre lo dejaban sintiéndose como una mancha, un error en el paisaje. Esa mañana, mientras se movía con sumo cuidado para no llamar la atención, escuchó la conversación de dos de su especie. «Míralo, siempre igual», dijo uno con una risa afilada. «Daña la vista. Es una lástima para nuestra especie. No debería ni mezclarse con nosotros», susurró el otro con un desprecio que cortaba el aire. Aquellas palabras se clavaron en el corazón del pequeño camaleón como espinas envenenadas. Él ya sabía que era diferente, que su piel no obedecía a la magia del color, pero nunca imaginó que su simple existencia pudiera causar tanto rechazo. Sintió una opresión en el pecho, una mezcla de tristeza y vergüenza que lo envolvió por completo. Se alejó en silencio, adentrándose en lo más profundo de la selva, buscando un refugio donde el eco de esas voces no pudiera alcanzarlo. Encontró un tronco caído junto a una pequeña charca. Su reflejo le devolvió la misma imagen de siempre, un cuerpo pequeño, sin matices, sin vida. Cerró los ojos con fuerza, concentrándose como lo había hecho miles de veces. Imaginó el verde de las hojas, el azul del cielo, el amarillo del sol. Imaginó ser como los demás. Imaginó, por un instante, lo que sería encajar. Pero al abrir los ojos, el mismo gris desolador lo recibió. La frustración lo golpeó con la fuerza de un rayo. Hundió sus pequeñas patas en la tierra húmeda. «¿Por qué yo no?», susurró con la voz rota. «¿Por qué todos pueden y yo no?». Justo en ese momento, un enjambre de mariposas morfoazules pasó volando, sus alas brillando con un azul eléctrico que parecía contener la esencia misma del cielo. Cada aleteo era un destello de magia pura. Verlas hizo que su corazón se encogiera aún más. No era solo que él no tuviera colores, era que el universo entero parecía conspirar para recordárselo a cada instante. Se detuvo bajo las raíces de un árbol ancestral, uno de los guardianes silenciosos de la selva. Se acurrucó allí, cerrando los ojos y deseando desaparecer, fundirse con la tierra, convertirse en cualquier cosa que no tuviera que sentir la carga de ser él mismo.
Pero en la soledad, el dolor no disminuyó, al contrario, se amplificó. Y fue allí, donde nadie podía verlo ni escucharlo, que permitió que su corazón herido hablara por primera vez sin filtros. Un pensamiento, oscuro y frágil, comenzó a tomar forma en su mente. Un deseo nacido no del odio, sino de la más absoluta desesperación. Si él no podía tener la belleza del color, si él no podía brillar, ¿por qué deberían hacerlo los demás? Tal vez, si todos fueran como él, grises y apagados, finalmente dejaría de sentirse tan solo. Fue apenas un susurro en su alma, pero la selva, en su infinita y misteriosa conexión, lo escuchó. Una leve e imperceptible sombra pareció recorrer el bosque, como una exhalación helada. Sin saberlo, el pequeño camaleón acababa de liberar un deseo que no estaba preparado para comprender, un anhelo oscuro que pronto desataría consecuencias que jamás habría podido imaginar. La mañana siguiente llegó envuelta en una neblina extraña, más densa de lo habitual, que se aferraba a cada hoja y a cada rama. El pequeño camaleón despertó con una sensación de pesadez, no solo en su cuerpo, sino en el aire mismo. Al avanzar, notó que el vibrante verde de la vegetación parecía ligeramente desvaído, como una acuarela a la que se le hubiera añadido demasiada agua. Las flores, que solían ser joyas de color, lucían opacas, cansadas. Se dirigió a un claro donde los rayos del sol solían danzar, creando un espectáculo de luces doradas. Pero hoy, la luz era débil, filtrada, como si el sol hubiera perdido su fuerza. Una mariposa, cuyas alas antes eran un torbellino de naranja y negro, se posó cerca. Ahora sus colores parecían lavados, pálidos. La mariposa lo miró con extrañeza y, tras un instante, se alejó con un aleteo lento y débil. Ese simple gesto lo hirió profundamente. No era rechazo, era como si la vida misma se estuviera apartando de él. Y entonces lo sintió, una pulsación dentro de su pecho, un eco oscuro que no era su corazón. Era el latido de su deseo. El susurro en su mente regresó, más fuerte esta vez: si yo no puedo tener color, ¿por qué deberían tenerlo los demás? El pensamiento ya no le asustaba, empezaba a sentirse justo. A medida que el día avanzaba, el efecto se intensificaba. Pasó junto a un arroyo cuya agua siempre había sido cristalina. Hoy, el reflejo del bosque era una mancha grisácea y turbia. Un grupo de animales que bebía allí lo vio llegar y retrocedió con inquietud. No era por su apariencia, sino por la energía que emanaba de él, una aura de desolación que parecía marchitar todo a su paso. El camaleón sintió un extraño y retorcido alivio. Por primera vez, los demás experimentaban una pequeña fracción del vacío que él había cargado toda su vida. Huyó de sus miradas, corriendo sin rumbo, mientras la vergüenza y una nueva y peligrosa sensación de poder luchaban en su interior. Se detuvo en la base de un árbol caído, jadeando. Cerró los ojos y el eco oscuro latió de nuevo, más fuerte, más profundo. Era como si su tristeza se estuviera convirtiendo en poder. Un poder silencioso, sutil y a punto de desbordarse. A cada paso que daba, el paisaje reaccionaba. Las hojas perdían su brillo, los frutos se volvían pálidos y las flores se marchitaban antes de tiempo. El mundo se estaba convirtiendo en un reflejo de su alma herida. La selva se estaba tiñendo del color de su dolor. La noche cayó abruptamente, como si una manta negra hubiera sofocado al cielo. No hubo estrellas, no hubo luna, solo una oscuridad absoluta y un silencio antinatural. Los sonidos habituales del bosque se habían extinguido. El camaleón, inmóvil sobre una rama, sintió el eco oscuro latir dentro de él, ya no como un susurro, sino como un tambor de guerra. De pronto, una onda de energía invisible recorrió la selva. Las hojas se encogieron, los troncos crujieron.
Fue la exhalación de todo su dolor acumulado. Cuando abrió los ojos, el horror lo paralizó. Las plantas a su alrededor, en un radio de varios metros, estaban completamente grises. No desvaídas, no opacas. Grises como la ceniza, petrificadas en su desolación. Había cruzado un umbral. Su deseo ya no era una fantasía, era una plaga que se extendía desde su corazón roto. A lo lejos, el aullido temeroso de un lobo rompió el silencio, un llamado de pánico ante un mal que nadie podía ver, pero que todos sentían. El camaleón comprendió con una claridad aterradora que su tristeza ya no era solo suya. Ahora, le pertenecía a la selva. El tiempo perdió su significado. Días y noches se fundieron en un crepúsculo gris perpetuo. La selva, antes un paraíso de vida, era ahora un cementerio de sombras. El camaleón vagaba por este mundo que él había creado, sintiendo como el eco oscuro en su pecho se había convertido en el único latido del bosque. Una noche, mientras descansaba sobre la rama de un árbol muerto, escuchó un sonido. Un quejido débil, seguido de un arrastrarse dificultoso. Abajo, en el suelo cubierto de hojas secas, vio una figura. Era él. Su antiguo atormentador, el que había liderado las burlas, el que había hecho de su vida un infierno. Pero ya no caminaba con arrogancia. Estaba herido, una de sus patas torcida en un ángulo antinatural, su pelaje antes brillante ahora sucio y opaco. Cojeaba, derrotado, y en sus ojos ya no había desprecio, solo miedo. Una oleada de emociones contradictorias sacudió al camaleón. El recuerdo del dolor, de la humillación, de la soledad. Era el momento perfecto para la venganza. Bastaba con no hacer nada, con darle la espalda y dejar que la naturaleza, o lo que quedaba de ella, siguiera su curso. Bastaba con devolverle la misma indiferencia que él le había mostrado. Pero entonces, se miró sus propias patas grises. Y un pensamiento, claro y puro como un manantial, brotó en su mente: si respondo al daño con más daño, ¿en qué me diferencio de él? Descendió lentamente de la rama. El otro animal lo vio y se encogió, esperando el golpe final. No. No quiero problemas, balbuceó. Solo. Buscaba un lugar para descansar. El camaleón se detuvo a pocos pasos. El rencor se disolvía, reemplazado por una profunda y dolorosa compasión. No voy a dejarte aquí, dijo con voz serena. El herido lo miró, incrédulo. ¿Por qué? Después de todo lo que te hice. El camaleón respiró hondo, y las palabras que salieron de su boca no venían de la memoria, sino de una sabiduría recién descubierta. Porque sé lo que es sufrir. Y lo que me hiciste estuvo mal, me dolió más de lo que puedes imaginar. Pero devolver el daño no cura ninguna herida. Solo crea una nueva. Se acercó y, sin decir más, ofreció su pequeño cuerpo como apoyo. El otro, con lágrimas de vergüenza y gratitud rodando por su rostro, se apoyó en él. Y comenzaron a caminar, dos figuras dispares en un mundo sin color, la víctima ayudando a su verdugo. No lo entiendo, susurró el agresor. No merezco esto. Quizás no, respondió el camaleón. Pero yo no deseo el mal para nadie. El mal que uno hace, tarde o temprano, regresa. Pero eso no significa que yo deba alegrarme de tu sufrimiento. Llegaron a un pequeño refugio bajo unas rocas. El camaleón lo ayudó a recostarse. Gracias, dijo el herido, con la voz quebrada por el arrepentimiento. Gracias por no devolverme el mal. El camaleón lo miró una última vez, y en sus ojos había una luz que no era un reflejo, sino algo que nacía desde adentro. A veces, la vida nos pone frente a quienes nos hirieron, no para que nos venguemos, sino para que demostremos quiénes somos ahora. Hoy,
yo elijo ser quien ayuda a levantar. Y mientras el camaleón se alejaba, dejando atrás no a un enemigo, sino a un ciclo roto, algo mágico sucedió. Donde sus patas tocaron el suelo, una pequeña brizna de hierba comenzó a recuperar un tenue, casi imperceptible, tono verde. No era mucho. Era apenas una promesa. Pero en un mundo que se había ahogado en la tristeza, era la prueba de que incluso la oscuridad más profunda no puede extinguir una luz que ha elegido, valientemente, volver a brillar. Porque la verdadera fuerza no reside en el color que mostramos al mundo, sino en la compasión que elegimos dar, incluso cuando solo hemos recibido dolor. Y así, el corazón del camaleón brilló con una luz propia, una que ningún color externo podría jamás igualar.